welcome back to my channel Yohan Pipa. Hari ini maaf ya agak sedikit gelap. Hari ini kita kedatangan tamu yaitu Alia, teman dekatku. Hai Al. Nah hari ini punya Alia ya. Alia tuh bawa permainan Play-Doh. Sekarang aku akan nunjukin bagaimana cara bermain Play-Doh. Ini khusus yang 2 tahunan ya. Maaf agak sedikit gelap. Sini Al. Pacu sandalmu. Maaf guys, agak sedikit gelap gitu. Gelap gulita. Maaf agak sedikit gelap. Ya karena nggak kena cahaya matahari. Tunggu sebentar mau pindah. Ini baru ini baru kelihatan. Nah hari ini Alia kamu mau yang mana? Mau yang mana pink? Ya, pink. Nah aku akan warna pink dan di belakangnya itu tuh apa ya? Aku daging. Love. Kita buka. Daisy ya kayaknya. Coba ya guys, ini slime. Ini slime ya. Slime. Ini seperti slime. Kalau kalian bikin slime dari Play-Doh mudah loh. Ini seperti slime ya guys. Nah cara bermain Play-Doh seperti ini. Pertama Play-Doh itu tuh bisa dipegang seperti ini, diacak-acak. Yang kedua seperti apa ya Al? Dipencet-pencet seinginanmu, tuh dipencet-pencet. Dan Ya, dan juga bisa dipacu-pacu. Lalu di belakangnya setiap Play-Doh tuh di belakangnya ada cetakan nih, bulat, dibikin bulat dulu terlebih dahulu. Nah lalu ditaruh di cetakan. Ini aku tekan pakai tutupnya. Nah saat ditekan dan lengket pada tutupnya, dan sudah jadi. Di belakangnya tulisan seperti Play-Doh. Nah lalu kita cabut. Asalnya aku punya Play-Doh tapi tidak tahu bilang. Ini stretchy banget. Ya punya aku sobek. Kalau sobek. Di mana Play-Doh kamu yang kemarin? sudah mengeras. Bukan, kan ada ini ya. Hilang. Nah ini tuh, nah ini cara main Play-Doh. Nah, udah kan guys. Hari ini kami mau bikin channel. Sekarang kita mau buka warna, boleh dibuka itu? Sekarang Alia lagi yang milih pertama. Alia mau warna apa? Aku akan milih warna orange. Nah belakangnya ini ada contohnya, kalian bisa membuat apa yang kalian inginkan. Tapi kalian bisa juga ada tahunnya 5 tahunan atau 2 tahunan. Aku di sini pakai 2 tahunan. Ini juga punya temanku sih, Alia. Punya aku udah ID namanya. Ini gambar aku wortel. Ya sama juga. Aku orange. Belakangnya kakak gambar apa? Aku wortel. Iya. Ya kita bisa minjem ya. Aku keluarin udah butik. Tapi jangan dicampur ya guys, sayang. Ini ada tutupnya. Pertama, kamu bisa juga Play-Doh ini dibikin jadi jual, mau jual apa saja bisa. Tapi di sini aku akan membuat sedikit cara bermain Play-Doh. Nah, yang ini akan kucaplakan kepada daging. Ini aku balik. Nah,
Nah, aku diamkan. Lalu yang wortel aku campur sama warna oranye. Ah, Nah, lalu kalian ambil. Aku ambil warna pink dulu. Udah jadi. Udah jadi tuh. Tuh udah jadi. Daging. Daging ya? Aku di sini daging. Bisa dirapi ini kak, kalau ini. Iya. Udah jadi lagi. Wortel. Kamu Alia udah jadi? Udah jadi satu. Nah, ini punya Alia. Oke. Bentuknya sangat mungil ya. Saking mungilnya, mungil-mungil. Lapu jadi patah. Kalian bisa juga bikin mie dan sebagainya yang lainnya. Di sini aku buat kalian. Cetakannya tuh bisa kalian beli yang mana aja. Tapi ada yang Play-Doh itu tuh ada yang seperti itu. Ini cara bermain Play-Doh ya guys. Bukan slime Play-Doh, tapi mirip slime ya. Pengen aku main slime. Ada slime aku, tapi belum beli. Wortelnya. Udah jadi. Nah, sekarang kalian bisa saling menukar dan menukar. Pertama, ini aku dagingnya udah selesai. Kalinya yang cepat. Dagingnya, maaf agak sedikit soalnya nggak ada lagi. Nah, lalu kalian bisa lengket ini dan menjual. Aku jual wortel Lauk, bunga, dan daging. Dan kalian akan memilih apa saja. Aku mau pilih bunga dan love. wortel dan daging. Play-Doh ini kalau tercampur, dia akan tergabung, nanti dia bisa dilepaskan. Aku udah pernah cobain. Jadi kita akan bedain. Ini aku ada warna biru. Aku tadi beli warna biru. Ini aku bulatin. Warna pink tadi beli warna pink. Betul. Ini aku bulatin. Kalian bisa bikin sesuatu. Sekarang kita perlombaan. Adil, Belum mana? gambar sesuatu. Ini alat-alatnya harus dibagikan dengan sama. Bersama dengan wadahnya. Kamu akan memilih piring yang kau inginkan. Salah sendiri kok. Sedia? Masing-masing ini ada hijau dan kamu pink. Sedia? Siap? Mulai. Hari ini aku mau pakai warna bunga. Kami perlombaan dan siapa yang pertama? Aku mau bikin bunga warna pink, jadi agak sedikit lebih enak. Saya jadi satu. 1 poin untuk Alia, harus 4 ya, sama warna yang berbeda. Oh tidak. Beda aku segini asalkan jadi bunga. 1 poin untuk aku, bunga. Lagi. Dua poin. Aku harus cepat. Aku ngomong bunga. Nah, wortel dipakai. Amat. 3 koin. Ini tinggal 1. Habisin. Wortel tak mau. 2 poin. Tiga koin, love ya. 4 koin. Ya aku kalah. Biarkan, aku mau makan. Warna oranye. Makasih. Warna hijau.
warna biru. Nah, nah, hari ini aku mau jualan entah serah aja. Kakak tadi punya lock. Ya aku tadi punya loh. Oh iya. Hari ini aku mau bikin ID note. Kakak tadi ini sama ini. Sekarang kita beda warna. Aku mau bikin warna birunya, aku mau warna biru sama hijau sama. Hijau cocoknya Aku cocoknya laki. kalau biru cocoknya ya. Kalau hijau ini love ini. Nah, aku mau bikin sebuah mie. Pertama kita bikin dulu piringnya. Kakak bikin ini dua kali. Aku bikin piringnya dulu lah. Ini kayak slime ya, slime. Jadi aku mau bikin Ini kayaknya. Bikin kakak bikin apa? bikin lah piring. Hmm. Nah, ini udah jadi piringnya, Play-Doh yang ada tulisan Play-Doh. Nah, sampai di sini dulu. Jangan lupa like, subscribe, dan komentar di bawahnya. Nah, begitulah channel kami. Itulah yang aku persembahkan cara membuat cara bermain Play-Doh. Ketemu lagi di Home Pipa terus. Bye.